Kua tū a Hohepa Wallace ki te kōti mō te wā tuatahi, ko ia te taiohi e whakapaetia nei mō te patu i tētahi kuia me tētahi koroua i roto i tō rāua whare i Waikanae i te mutunga o tērā tau. Kei a Heta Gardiner tēnei pūrongo. Ehara tēnei i te kuaha i te manako a Hohepa Wallace, he urunga mōna i tana rā whānau 18. He's got some of his whānau that don't want anything to do with him. Ehara i te huritau tino hari mō tēnei taiohi, he tū ki mua i te kōti mō te whakapae nāna tētahi tokorua, he kuia koroua, i patu i tō rāua ake whare. I te kōti i te rā nei i whakatārewatia e Te Tiati tēnei take kia ara mai ngā hua o tētahi whakamātautau toto e hāngai ana ki te patunga nei, he tono nā te rōia o Wallace. I tae atu te whaea kēkē o Wallace ki te tautoko i a ia, engari kāore ia mō te mirimiri noa i tana irāmutu. I'll stand by Hohepa, but he's got to learn to stay out of trouble. Me te aha kua pā mai a mamae a Pōuri ki te whānau whānui. His mother's really upset about this. We came to court last time and she was really upset. Yeah, but I haven't heard from the mother since. I rongo i te hiahia o te rōia o Wallace kia kōkirihia wawetia tēnei kaupapa, i runga i te mōhio kei te whare herehere ia i tēnei wā e noho tārewa ana. Ā, ko te whakatau wawe i te kaupapa nei, tētahi āhuatanga e whakaae tahi ana ngā taha e rua, te tiati hoki. Ēngari ko ngā kare ā-roto o ētahi o tana whānau, ko te āwangawanga noa. He can be a good kid, but he just mixes with the wrong people. Ko te whakatau o te kaiwhakawā me hoki mai a Hohepa Wallace ki konei, ki te Kōti ā-Rohe o Porirua hei te Paraire. Ā, hei taua rā ko te tikanga ia, ka whakahau ia mena āe rānei nāna tēnei mahi. Mā taua whakahau rā e tohu pea mena rānei ka whakanuia tana rā whānau 19 ki rō whareherehere. Heta Gardiner, Te Karere.